Sunday ahi. Line appointment kala Sunday dak 3 dingin eipeuva, Chief Minister of Mizoram in. Hichu meeting kanei u, courtesy call ahi. Hijeh khan Kuki Zo Council hi kasemdoh tau khen, hiche hi a pressure group, political platform a semdoh ahitai, ti hi kava gen u, pon khat le kava silsak u. Ahin houlimna kanei u. Aman le chu Greater Mizoram chu ti joleu chun pha hilou ahem, ti ho bang le agen a. Aken chu le keima man le kagen a. Greater Mizoram vak ti jengin ahithei louna khat aum hi. Bang jeh ham iti hile, KNO UPF tua SoO group te hin May 3rd joa nasatah a kahung boi nungun Charter of Demand ala pelut tau khen, Union Territory under Article 239A ape tauva. Tutua Kuki Zo Council in amauvin kala entrust u. In fact, it was a hard-earned peace ahi. Earlier, amau chu militants ahiu khen, a lot of extortion, killings within us aum khen. India government in initiative MHA in ahung lak nungin SoO ahung um tan. Ahile, hichu Territorial Council hon tin, but post bang khat in, 3rd May in UT dingin ala submit tau khen. Manipur chu ka complex dan u la hetsa u khen. Tuni hin Kuki Zo Council in achom a va pik ti vang chu bol thei pong kau. Hichu Greater Mizoram din bol thei pong kau, ti kha kava gen a. Aman chu Greater Mizoram hi baijona ati, UT sangin, ti chu agen a. Ken le personal takin Greater Mizoram kiti chu under Article 3 noiyin aum hi, a provision chu aum ngei a. Provision chu um chet ahi. Greater Mizoram hen lang, Union Territory hen lang, provision aum gelgel hi. But tu tengin India government in state khat athah a state khat a belap hi aum po khen. State khat a at kek u, state hem UT hem apek thei u, hichu le Article 3 um tho ahin. Hiche pen chu kei jokin chu ahaksa jo in ken chu kamui, tin ken le kadong a. Ahile, kakivaithah nau chu abang hile, nang le la houlimnau khoitak hem vel a la che phat le le, ka unauteu Manipur a te chun UT don ahiu tia kam eila chepi le chun chu nom kahiu, tile, ole chu ati tho na. Ahinla UT chu hun don fanfan un la, la jo lou hile la, Greater Mizoram lam dingin chun hung kihei leu chun, ti tengin hiche kha kakichibai u, hung kithadoh kahiu ti kha kagen a. Ken Greater Mizoram chu ahaksat dan thu ken kagen a, aman le hiche pen chu bangma comment ape ding poi. Huti tenga chu hung kikhen kahiu chu.